Дьокуускайга билигин сатыы сылдьааччыга кутталлаах кэм. Сатаабатахха халты тэбинэн хайдах баҕарар охтуоххун сөп. 202 микрорайон олохтооҕо Гаврил Куприянов быйыл 79 сааһа. Кини күннэтэ дьиэлэр тэлгэһэлэринэн хааман, килиэп, үүт атыылаһа тахсара барыта бэрт эрэйинэн. Бу ардахха халтараан барыта манна хаста да охтоммун мин олох кэһэйэн турабын. Биирдэ ол онно кэтэхпин туура түһэн кэбиһэммин дөйө сыттахпына биир уол кэлэн туруорбута. Аны туран дьиэлэр тэлгэһэлэриттэн тэлэһийэн уулуссаҕа таҕыстахха дьон хаамар сорох тротуардара эмиэ мууһунан көрө сыталлар. Холобур аҕаллахха билигин мин бу Дьокуускайга Федор Попов аатынан уулуссаҕа тиис балыыһатын иннигэр сылдьабын. Манна төһө баҕарар мууска хатыыскалыахха сөп, ол эрээри балыыһаҕа дьон киирэрин аан манна суолтатыгар диэн кумах куппуттар, ол арыйа абыраабыт. Федор Попов уулуссатын тротуарынан Руслан Владимиров күннэтэ сылдьар. Кини муус буолбут суоллары халлаан уларыйыытын содула диир. Халтараан билиэн олох. Тойохана хаар ууллан баран олох тоҥон хаалар. Хаҥкы курдук. Ыраастыр ааттара суох да? Ыраастыр суох. Кырдьыга даҕаны халлаан сылыйан баран тоҥорбутугар Дьокуускай куорат мууһунан көрбүтэ. Ону салайар компаниялар дьиэ-уот кытыытыттан тротуардары син ыраастыы сатаабыттар эрээри, аны суол-иис тыытыллыбатах. Кинилэр тоойорхуна биир дьиэни биир управляющая компания обслуживайдыр, иккис дьиэни иккис компания обслуживайдыр, тэлгэһэлэрэ биир. Ону онтукайдарыммыт дьаспатха ким ким кимиэнэ ыраастынара диэн үлэлиэхтээҕин ону билбэккэлэр оннук же чалбахпыт онно туохпут оннук же сытар. Бүгүҥҥү күҥҥэ тэлгэһэ иннигэр баар айан суолун ыраастааһыҥҥа чопчу бу тэрилтэ үлэлэһиэхтээх диэн быһаарыы суох. Ол иһин травмпуҥҥа тиийээччи элбии турар. Аны туран улахан тротуардары куорат тэрилтэтэ ыраастыахтаах этэ да, бүгүн онно эмиэ илии-атах соччо тиийбэккэ турар. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.